Kani ke video kedai kerpang nam tak itu kena kiba apply scholarship kiba hab ban pendap ya tu OTR. Te phila yo am ke message ban pendap ya tu OTR. Te phim nang ban pendap. Te pek kani ke video ngan hikai kumno pin pendap ya tu OTR ha ka phone Jong Phi. Pek hado bedekut pin tip ban pin nang kumno ban pendap. Te yang ini ya separang. Kong pidai ban download saya uni wab sepakerteng NSP OTR pidai ban install ya uni ti anda pidai install ya uni pihak install sawe wabs utau wabs dai uni u Aadhaar saya sang tu Aadhaar face RD yes uni pidai ban download ya uni ro Nero pidai ban download haba pilai ikut youtube kenapa kan la ban verify pi te hadin ban download yang neo Aadhaar te absipang te kala dem te anda la dem pi yai be direct ha ketuka how to apps bapi install mene to NSP OTR te anda bila klik ha OTR te nang kong bihap an klik hang ni nai klik rah ni login register klik hang ni KYC te anda fill up klik hang ni te kala mi em ka ni ka reference number te sa ketuk ni reference number ka tu phir yo na ka message Jong Phi your OTR reference one time komputer ter te klik ro tu hang ni te pin si mo te dial to reference number Jong Phi to pay one time registration OTR the new day one time registration the ayo to klik send OTP tekan support OTP haka phone Jong Phi te sa dial to OTP te ban dial ketua captcha bot kom to tek nai baklar mo te I next si kala mi em to te tangba KYC face not verified te proceed to face authorization te anda pi klik agree te kan sami kumni kan laya dara to Aadhaar bapi te kan sami kumni face ka dur Jong Phi yang to mat khamat te hado pakan da verify phi okay te PLM kala long to te baik kala poi ka message ro o password but o registration ha ka phone spi sabo bhai kini what I ba uncha ma te screenshot ro kalong papin so papin bo sabo bha po diary Jong Phi name dai banja te click login tin da fill click login ta dial no ya uto bapi yo to bapi yo mentan nang ta sa ai ka password ti sa check na po to ka message bapi la yo receive no message ma ti tongin ya okay kemut kala long lada kami kum to KYC face dan kemut la long te tangkum to hi te ngai philas ngotho te khoblai shibon ngai karsha ninga pang yo man si me ka ban panmi sho kum kini ki video ip te ngin se sempat ha ka next video khoblai shibon